Ministériu Finansas sei la ezekuta orsamentu millaun 5 ne'ebé prevee ba pensaun mensál vitalísia iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Maibé kabe ba Parlamentu Nasionál atu foti desizaun rumu ba verba ida-ne'e. Iha elaborasaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, Ministériu Finansas mós prevee millaun 5 resin ba pensaun mensál vitalísia ba eis-titulares órgaun soberanu nian, eis-membru governu no eis-deputadu sira. Maibé iha fulan kotuk Parlamentu Nasionál hamosu lei ida ne'ebé revoga no halakon pensaun mensál vitalísia no subsídiu ba regalia sira, no lei ne'e hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Nune'e liuhusi konferénsia imprensa sábadu ne'e, Xefe Unidade Komunikasaun no Relasaun Públika Ministériu Finansas deklara katak sei la ezekuta orsamentu ne'ebé prevee ba pensaun mensál vitalísia ne'e, no husu ba Parlamentu Nasionál atu realoka fila fali orsamentu ne'e iha debate Orsamentu Jerál Estadu. Esklaresimentu husi governu kona-ba fundu pensaun vitalísia. 4 Outubru 2025. Ministériu Finansas hakarak esklarese asuntu foin lalais ne'e kona-ba revogasaun ba pensaun vitalísia ne'ebé benefísiu sira husi eis-titulár no eis-membrus órgaun soberanu sira. Iha loron 29 de setembro 2025, Prezidente Repúblika promulga revogasaun formál ba lei pensaun mensál deputadu sira-nian, no lei ne'ebé aprova estatutu titulár órgaun soberanu sira-nian. Ho revogasaun ne'e, la iha ona baze legál atu halo pagamentu tuir diploma revogadu sira-ne'e. Ministériu Finansas garante ba populasaun katak osan sira-ne'e sei la uza ba objetivu sira ne'ebé prevee antes, hanesan determina husi lejizlasaun ne'ebé vigora. Governu só bele gasta rekursus públikus wainhira iha baze legál esplísita ne'ebé fó dalan. Iha kazu ida-ne'e, bazeia ba lei legál ne'ebá, la eziste ona hafoin revogasaun husi lei respetiva sira. Revogasaun ne'e hafoin aprova, hafoin husi governu finaliza tiha ona projetu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Tanba ne'e maka projetu Orsamentu Jerál Estadu sei inklui nafatin hela liña ida ne'ebé dedika ba programa pensaun vitalísia. Maibé, tanba lei revoga tiha ona, agora ne'e kabe ba Parlamentu atu analiza no deside iha debate orsamentu atu oinsá atu realoka fila fali fundu ida-ne'e. Ministériu Finansas subliña katak governu la iha intensaun atu mantein ka halo nafatin pagamentu tanba lei revoga tiha ona. Rumores kona-ba utilizasaun verba ida ne'ebé hodi uza nafatin ba objetivu pagamentu pensaun vitalísia ne'e la loos. Governu iha nafatin kompromisu atu jere nafatin finansas públika no responsabilidade, transparénsia, no sempre tuir lei. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, governu aprova iha loron 30 fulan Setembru, hamutuk biliaun 2.29, no governu submete ona ba Parlamentu Nasionál iha loron 1 fulan ne'e atu hahú halo ona audiénsia públika. Orsamentu tinan 2026 ho montante biliaun 2 resin ne'e reprezenta aumentu pursentu 5.2 kompara ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Ekipa kobertura, GMN.